marche sur l'eau. Comme... Comme qui ? Comme une araignée d'eau. Vous pensiez à qui ? Peu importe, mon cher. Vous pensiez sûrement que plus rien ne pouvait vous surprendre, hein ? Vous aviez tort. Dites, vous ne sauriez pas pourquoi je peux marcher sur cette eau ? Bien sûr que si. Depuis des temps immémoriaux, je vis dans la solitude sur ce rivage. Et je puis témoigner de la nature extraordinaire du lac. Qu'a-t-il de si extraordinaire, à part le fait de pouvoir marcher à sa surface ? Une épée merveilleuse gît dans ses profondeurs. Je veille dessus. Seule une personne dotée des cinq vertus chevaleresques pourra s'emparer de la lame. On m'a qualifié de bien des choses, et de vertueux, je ne sais pas. Moi, je sais, car je n'ignore point qui vous êtes. Vous avez fait montre d'une grande compassion à l'occasion. Malgré vos modestes moyens, vous vous montrez généreux avec les autres. Votre courage est légendaire, mon cher. La raison guide vos actes, comme chez tous les gens sages. Pour acquérir l'épée, vous devez d'abord me convaincre que vous en êtes digne. Les inscriptions sur ces pierres décrivent les cinq vertus : le courage, l'honneur, la sagesse, la compassion et la générosité. Durant votre séjour en Toussaint, démontrez que vous avez ces cinq vertus dans le cœur. Les nécessiteux abondent dans ce monde. Ils vous aideront à prouver votre chevalerie. Vous avez démontré avoir dans le cœur les cinq vertus d'un chevalier. L'épée est à moi, alors ? Je peux plonger et la prendre ? L'épée mérite la main d'un maître, mon cher. Il vous faut prouver votre talent en combattant à la surface de l'eau. Êtes-vous prêt ? Quand vous voudrez. Alors tirez votre lame. Vous êtes montré digne de manier la lame. C'est indéniable. Contemplez votre Erendite. Nous nous sommes déjà croisés. Assurément, l'ermite lui-même a admis vous connaître. La Dame du Lac. Elle-même,
N'oubliez pas que vous êtes un homme droit et honorable, résolu à faire le bien. Et c'est pourquoi vous avez reçu la lame. À présent, portez-la. Et cette fois, j'espère que vous ne la perdrez pas. Il ne manquait plus que ça.